Les paroles dɣa n Ḥasan Siyani, c'est un hommage i Meɛṭub Lwennas. La musique inu. Ad d-ɣenniɣ ciṭuḥ deg-s. Ad ɣenniɣ kan ciṭuḥ. Ya beḥri Ya beḥri ṣeffa ɣiwel. Ya beḥri ṣeffa ɣiwel. Yir tmurt rzu fell-as. Deg At Ɛisi Deg At Ɛisi ḥekker ɛeṭṭel. Deg At Ɛisi ḥekker ɛeṭṭel. Anda akken, anda akken yeɣli Lwennas. Anda akken yeɣli Lwennas. Ya beḥri ṣeffa ɣiwel, ar tmurt rzu fell-as. Deg At Ɛisi ḥekker ɛeṭṭel, anda akken yeɣli Lwennas. Anda akken yeɣli Lwennas, anda akken yeɣli Lwennas. Anda akken yeɣli Lwennas, anda akken yeɣli Lwennas. Tawrirt n Musa tuklal ad tesɛeddiḍ din yiwwas. Slen ɣef yigenni d wakal, Meɛṭub zzi-d lḥaṛa-s. Ma tuɛiḍ ini-d awal, ttxil-k ṣebber yemma-s, ttxil-k ṣebber yemma-s, ttxil-k ṣebber yemma-s. Ah, merci. Waw. Tanemmirt a Slim. Bravo a Sliman, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bravo. Merci. Ad d-iniɣ azul fell-awen, tettunefk-aɣ teswiɛt ad nehder ɣef Lwennas. Lwennas, ayen i d-nenna fell-as drus, ayen i d-necna fell-as drus. Akken nebɣu nehder fell-as, c'est pas suffisant. Donc, nekkini, bon, j'ai jamais eu l'occasion de le rencontrer, malheureusement, jamais mmugreɣ-t-id dagi. J'aurais aimé ad t-id-mmagreɣ, ad qeṣṣreɣ yid-s, mais di leɛmer mmugreɣ-t-id. Walaɣ-t di Oakland, la photo-nni i d-yexdem Malik deffir-s, j'étais là-bas. Lliɣ dinna, di Wkil Remḍan, di tlemmast n lɣaci-nni. Lwennas, bah, d anaẓur ameqqran, non seulement d anaẓur, mais aussi un militant, un grand militant n tmaziɣt. Yewwet ɣef tmaziɣt, yewwet ɣef teqbaylit, yewwet ɣef tmurt-is, iḥemmel tamurt-is. Iɣenna, yecna ɣef tmaziɣt, yecna ɣef tmurt-is, yecna ɣef teqbaylit, yecna ɣef taddart, yecna ɣef temɣart taqbaylit, yecna ɣef tlemẓit taqbaylit. Ur yeǧǧi ula d le sujet. Acu ad d-nini tura, ɣedren-aɣ deg-s, fell-as yeɛfu Rebbi. ɣedren-aɣ deg-s wigad ur ɣ-nḥemmel ara, ur ɣ-ḥemmlen ara, lukan i ɣ-ḥemmlen tili ad fkan-aɣ ayen i nettnadi. Ur ɣ-ḥemmlen ara, nekkni yeqqim-aɣ-d ilaq ad nkemmel amennuɣ n Lwennas, ilaq ad ar zdat kan. Ilaq ara nessusem. Surtout f lmut-is, ilaq, il faut la vérité sur la mort de Lwennas. Ilaq ad d-teffeɣ la vérité. Donc, yenna-yak Lwennas, ma nessusem ad aɣ-mḥun. Donc, ilaq ara nessusem. D ayagi i zemreɣ ad d-iniɣ ɣef Lwennas. Nekkini Lwennas ttwaliɣ-t deg mkul ma d-mmagreɣ un vrai Kabyle, aqbayli ṣeḥḥan, i d-yeqqaren ça, ttwaliɣ Meɛṭub deg-s. Ttwaliɣ Meɛṭub partout. Ur yemmut ara pour moi. Ttwaliɣ-t di taddart, ma ruḥeɣ ɣer tmurt, ttwaliɣ-t partout. Ttmagareɣ-t-id partout. Ma walaɣ yiwen icennu Lwennas, ttwaliɣ Lwennas. Ma walaɣ yiwen icennu taqbaylit, ttwaliɣ Lwennas. Donc, Lwennas ur yemmut ara, il est là avec nous, il vit avec nous. D netta balak i ɣ-d-ittaken lkuraj-agi swis nxeddem akkagi, swis nettkemmil amennuɣ. Balak d netta, ur neẓri ara, balak il y a une force quelque part, il a éparpillé toute son âme dans toutes les âmes kabyles, ur neẓri ara, peut-être. Donc, akka, ad s-nini fell-as yeɛfu Rebbi, d ayagi ad d-iniɣ, c'est tout.